Mīharo kia kea ngā mea pīataata! Anei ngā tohutohu hei hanga i tētahi pare whakaataata mō te māra. Anei ngā rauemi, he iri kākahu, kia 30 ngā whakaataata iti, aho ika, he kutikuti, hāpiapia, he kāpia, he pai hoki te kāpia takawai, ā, he māhe. Tuatahi, tapahia te aho ki te roa e hiahia ana koe. Waiho te 10 henemita mō te tāpona. Tuarua, herengia te māhe ki te aho ika. Whakatakoto i te aho mā te hāpiapia kia papatahi ai. Ināianei, whakatakotongia ōu whakaataata kia takirua nei. Tāmautia mā te hāpiapia. Nā, mā te kāpia whakapiringia ngā whakaataata kia piri rawa. Ko te tikanga ka waiho te aho ki waenganui. Ināianei, herengia ngā aho ika ki te iri kākahu, ā, ka whakamau mā te hāpiapia. Kia maroke rawa te kāpia, whakairingia tō pare whakaataata ki tētahi rākau, kātahi ka tirohia ki te ātaahua o tō mahi. Kia kotahi atu ki te mahi e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.